Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tewriqt-agi Beddemma, anda ad d-nuɣal ɣef temlilit i d-yellan gar la JSK akked Lḥerrac, i texṣer la JSK, télimini la Coupe d'Algérie. Seddaw uḍar n Lḥerrac, yiwen yiswi ɣer ulac. Ad d-nawi diɣenni, mačči kan ɣef temlilit-akini, ɣef temliliyin i yellan uqbel diɣenni, i yessawḍen tura la JSK di yiwet n lḥala anda am wakken la saison-ines truḥ. Donc, bɣiɣ ad d-nawi ɣef wayakini, d acu d ssebbat diɣenni, d acu i yettrajun tarbaɛt n la JSK ar zdat. Ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Tamezwarut, imahat ad d-awiɣ kra n les réactions n wid i ɣ-yettabaɛen akka, i d-yewwin ɣef temlilit, imi ifuk temlilit, llan wid i d-ixedmen les commentaires. Bɣiɣ ad d-awiɣ kra n wawal fell-asen, ad wen-ten-id-ssiwḍeɣ. Amezwaru d Yeɛla Seklawi, yenna-d azul a Dda Muḥend, yenna-d merci pour le partage, l'émission, yenna-d ur nesɛi ara une équipe, la majorité des joueurs ḍeɛfen, ur ǧhiden ara, sur le plan footballistique, bien sûr, médiocre. Leur place, c'est, akka i d-yenna netta, yenna-ak, au régional, même pas en division d'honneur. Cwiya, Yeɛla, tzeyreḍ cwiya dakini. Mais tenniḍ-t-id, d ṛṛay-ik, ɛla kulli ḥal. Yenna-d diɣenni llan kra, imahat ilaq ad ruḥen la retraite, mačči di la JSK ar uraren. Sin ɣer-s, Mḥemmed Nurdin yenna-d déjà la fin de la saison. Donc, il faut des changements rapidement bac ad npréparer la saison i d-iteddun. Muḥemmed Weɣlis, netta yenna-d ur nesɛi ara tarbaɛt. Clair et net. D aya kan i d-yura. Ɛebdelkrim Ɛelyan yenna-d azul a Dda Muḥend Saɛid. Yenna-d ur walaɣ ara lmatch, yenna-d ur bɣiɣ ara ad rnuɣ amɛuqqu kter n wayen i sɛiɣ. Donc, pour ne pas avoir la nausée, yenna-ak ttṛaǧuɣ l'équipe nationale, donc, en préparant une catastrophe, ass-a ad ffɣen, ad ffɣen, donc ffɣen di la Coupe d'Algérie. Wayeḍ yewwi-d, c'est des codes i d-yexdem isem-is netta, yenna-d Meḥyus muhajim ḍɛif meḥdud. Wayeḍ yenna-d ḥemdullah, point à la ligne. Wayeḍ Arezqi Twahri yenna-d tettum imahat belli Cawci c'est un grand gardien, un grand gardien de but. Yenna-d diɣenni nessen niveau l'équipe, ur tettruḥ ara mebɛid terbaɛt n la JSK. Wayeḍ Murad yenna-d balak yugad, ikukra la relégation. Saɛid Merralek, neɣ amek i s-qqaren, yenna-d JSK teqqel tura JS Mobilis. Lmuhim, ixdem-d un commentaire. Ma tebɣam ad twalim akk les commentaires akini, le match imi ifuk, xedmeɣ-d un live, donc aṭas n wid i d-yewwin les réactions akini. D acu ara d-nini? La JSK, ɛla ḥsab nekk xedmeɣ une petite analyse akkagi, aṭas n iɣeblan i tettqabal, mačči d yiwen, kul ǧiha. Tamezwarut, la qualité des joueurs, iban-d belli am akkenni llan kra d lɛali-ten, llan kra xuṣṣen. Alors, wid lɛali tturaren d wid ixuṣṣen, ça ne donne pas un bon résultat. Iban-d diɣenni belli yettili un problème de discipline di la JSK, discipline de joueur. Yeḍra diɣenni lmuckel ameqqran, ameqqran akkit la JSK d l'efficacité. C'est-à-dire, mi ara awḍen ar les bois adverses, dinna ɛerqen-asen. Ur ẓran ara ansi ara sɛeddin abalun. Kul yiwen yekkat ad yesɛeddi abalun ar daxel, ur ttqelliben ara, xedmen des combinaisons bac kul yiwen ad iɛiwen. Umbeɛd ur teẓriḍ anwa aḍar aneggaru ara yeskecmen abalun ar daxel. Donc, yekcem-itt un peu l'égoïsme neɣ l'individualisme gar imenṭagen, les attaquants. Donc, voilà. Rnu-yas le problème de l'arbitrage. Daymen iḍerru problème de l'arbitrage de la JSK. Les arbitres, akken yebɣu yili lḥal, daymen tetten lḥeqq deg yimyuraren n la JSK, l'équipe n la JSK, ad yili un penalty ur t-ssiflin ara, ad yili mačči d penalty, ad t-ssiflin ticki d nettat ara t-ixesren. D acu nniḍen ad d-nini, balak ad d-nuɣal ɣur-s, wagi c'est le plus important, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef usleɣmay Zimbauer. Zimbauer, mi tfuk temlilit contre Lḥerrac, yewwi-d awal d ameqqran, ha-t-a dakini, d'ailleurs xedmen-as-id le titre, akka d-tettwalim dakini, Zimbauer, yenna-yak: "Impossible, impossible de gagner lorsqu'on ne marque pas un penalty." Eh oui, d ṣṣeḥ. Ma yella tarbaɛt, un joueur amenṭag amezwaru i fi tettkel tarbaɛt, ad yettraṭi penalty lweqt ideg i tuḥwaǧ ad d-égaliser bac ad teḍmeɛ ad tɛeddi ɣer zdat. Meḥyus yerraṭi le penalty. Yenna-yak, donc Zimbauer, yenna-yak, il n'y a pas de problème tactique. Yenna-yak yella zzher akked qella n zzher. Yeɛni ur t-nefhim ara, ula d netta ur yefhim ara d acu iteddun. Ticki ula d l'arbitre, dɣa ticki ula d asleɣmay ur yefhim ara d acu iḍerrun, d acu i d-mazal nekkni nezmer ad t-nefhem kter n wayakini. Yenna-yak ad awḍen bac ad d-awin le but, ur zmiren ara ad d-awin le but, xas ttilint-d des occasions mi ttṛaṭin. Araṭi-nni, d acu d lmeɛna-s? Netta s yiman-is ur yefhim ara. Yenna-yak ticki ara terraṭiḍ ula d apenalty, amek ara tḍemɛeḍ ad d-tawiḍ le but? Amek ara tḍemɛeḍ ad d-tawiḍ le but? Donc, est-ce que yella diɣen l'ambiance générale, lɣaci, les supporters, imi ara d-ruḥen, mi ara sellen akk i nnat-nni, i zzhir-nni n lestad, est-ce que tqelliqen, est-ce que c'est psychique, est-ce que aṭas n leḥwayeǧ ilaq daxel n terbaɛt n la JSK ad uqmen, ad steqsin ɣef temsalt-akini, ur ẓriɣ ara ma d-awen psychologue neɣ ad walim d acu ɣef i tqelliqen akkenni ɣer les bois, mbeɛd diɣenni, imi ara nwali amek i s-id-ttawin iswiyen, vraiment, le gardien yettaf-d iman-is weḥd-s, umbeɛd l'équipe adverse, hop, ad d-tawi le but yeshel. Acuɣef? Axaṭer les défenseurs imahat ḍeɛfen, ur sɛan ara la qualité requise bac ad dafɛen ɣef les bois. Le gardien diɣenni imahat, Gaya Merbaḥ, tineggura-yakini, melmi kan i d-yuɣal, imahat mazal ur ifaq ara, axaṭer nwala-t yiwen yiswi, amek i s-t-id-wwin, yeṭṭef-it-id, iqerreɛ-d abalun ur yekcim ara, mi yerra-t-id ar iqejjiren n umyurar n l'USMA, par exemple. Et donc, il y a un problème diɣen de gardien de qualité, de gardien de niveau. Balak mazal Gaya Merbaḥ d-yuɣal ara mliḥ. Ma d Ḥadid, akken teẓram, atan i l'équipe nationale prime, atan ula d nettat éliminé. Donc tura ad d-yuɣal, est-ce que ad yuɣal ar umkan-is neɣ xaṭi? Ur neẓri ara. Tagi d tamsalt nniḍen, ad d-nuɣal ɣur-s. Donc la JSK tura, imi ara nxezzer akka, la saison am akken truḥ. Am akken truḥ. Ayɣer? Axaṭer tamezwarut, la Ligue des Champions africains, ur ḍmiɛeɣ ara nekkini aṭas belli ad tɛeddi la phase des poules akkenni. Ur umineɣ ara. ur umineɣ ara. Teẓram acuɣef, donc ça va être difficile bac ad tɛeddi. La coupe, elle est éliminée, bqa ɛla xir, ur tesɛiḍ lhedra, la coupe au moins tefra-yaɣ-tt-id, tenna-d ruḥet ad tuɣalem, la coupe tuli, tṣubb d akessar, ma ur tuli ara d asawen abrid akkin. Donc, bye bye, akken qqaren. Donc, ma d le championnat, Lmuludya n Lezzayer est bien parti bac ad tawi le championnat. Akka tetturar, tuqem, iban belli d nettat ara yawin championnat, tesɛa une avance, yernu tesɛa des matchs en retard. Donc, ad yeṣɛeb bac la JSK ad teḍmeɛ championnat. Mais tout est possible. Wakini, ur nezmir ara ad d-nini, ur neẓri amek, mazal une phase retour, mazal deux matchs contre CRB akked Lmuludya i d-itteddun. Ça va être, contre Chlef diɣenni, ça va être difficile. Mazal championnat ɣezzif, yezmer lḥal la JSK ad d-tuɣal, mais mačči akkagi. Yernu gar wid, nekkini lliɣ gar wid yettkritikyen isleɣmayen i d-yettruḥun ɣer la JSK, ad xedmen les stages, ad rnun les stages, ad rnun la compétition, ur ssawaḍen ara ad d-ssalin une équipe type. Chaque fois ttbeddilen les joueurs, kečč tleɛbeḍ abrid da, abrid i ukessar, abrid i usawen, abrid ar zdat, abrid ar deffir. Non, mačči akkagi. Mačči akkagi. Plus diɣenni, llan kra n les joueurs, ad ilin c'est des défenseurs, ad ttalin à l'attaque, au lieu ad ɛassen le milieu de la défense, ad ttalin ar zdat, donc ils mettent en péril l'équipe, ur ssawaḍen ara bac ad dafɛen mliḥ ɣef terbaɛt. Donc, d wakini i bɣiɣ ad as-id-awiɣ, balak ad d-fakeɣ kan s yiwen. Ur ẓriɣ ara ma ilaq ad t-id-nini, d akken la JSK dagini Tizi Uzzu tetturar deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Mais l'entraînement, tettunṭrini le stade-nni annexe. Mačči imahat amer ad tettprépari au moins une séance neɣ deux daxel n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. C'est-à-dire les entraînements, ad texdem au moins i ssmana abrid neɣ mertayen daxel n unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, mačči stade annexe. Bac ad twulef, axaṭer mulac am wakken-nni tettruḥu-d terbaɛt n la JSK, tetturar ula d nettat à l'extérieur. Stade annexe, tetturar les matchs officiels à l'extérieur, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed. Est-ce que ilaq ad ttunṭrinin dinna cwiya? Au moins ciṭuḥ, au moins deux séances, trois séances par semaine, ad tent-sɛeddin dinna. En attendant, bac ad wulfen mliḥ stade-nni, axaṭer yettbin-d am wakken mi ara d-ruḥen ad uraren, am nutni am trebbuyaɛ nniḍen. Donc, d wakini i bɣiɣ, donc, ad t-id-iniɣ, c'est très important. La JSK, c'est un problème, les joueurs. Tesɛa les problèmes, l'arbitrage. Tesɛa le problème, donc, n zzher, akken d-yenna Zimbabwe. Akk diɣenni, voilà, mazal les joueurs ur fhimen ara belli la JSK mačči d isem. Mačči d isem kan. D isem u diɣenni ilaq ma tewwim-d les joueurs, ilaq ad d-tawim les joueurs iṣeḥḥan. Ur d-ttawit ara, llant snat trebbuyaɛ tḥemmel la JSK ara d-tawi deg-sent les joueurs. Yernu les joueurs i d-tettawi deg-sent, ur d-qqareɣ ara anti tirebbuyaɛ akkenni, qelbut mliḥ ad twalim. Chaque mercato ad d-awin imyuraren di trebbuyaɛ akkenni. Lmuhim, d acu les joueurs i d-ttawin? D wid ur uḥwaǧen ara i trebbuyaɛ-nni, ɛyan deg-sen. Niveau-nsen am wakken ɛyan deg-sen, neɣ cerḍen aṭas, neɣ ils sont indisciplinés, ur d-qqaren ara, bien sûr, ur k-d-qqaren ara, mada bik awi, awi-t, addih, addih. Neɣ ad ten-id-plasin akk ya bac ad rebḥen cwiya idrimen. Daymen ttawin dinna, nekk je préfère ad ruḥen la JSK, ad ruḥen ad d-awin icerbuyaɛ yellan dakini ɣur-neɣ, xas régional, interrégion, zemren ad d-afen imyuraren lɛali, ad ten-xellṣen mliḥ, ad ten-yessali. Twalam Berkan, walit Berkan, atan en équipe nationale. Atan en équipe nationale. Ah, ih, ata t-id-wwin, xeẓrut. C'est des joueurs de qualité ur d-ttbinen ara, xaṭer llan wikini i yettcuffun iqendyar-nsen di la presse, di les réseaux, dayen, ɣelqen akk tiwwura. Donc, c'est ça, nekkini, wid i d-yettrekrutin i la JSK, ur ẓriɣ ara ma anwa, ma d directeur sportif, neɣ d DG, neɣ d manager général, neɣ anwa. Ilaq ad ruḥen ad walin tirebbuyaɛ-akini yetturaren di Bni Dwala, deg Ɛeẓẓugen, dihina, di Bgayet. Ad ruḥen ad d-awin des joueurs iḥemmlen la JSK déjà, à l'origine iḥemmlen la JSK. Ad ten-id-awin, ad ten-formin mliḥ, ad uɣalen d des joueurs lɛali u ad tturaren mliḥ. Maɛlic, ad neṣber aseggas, ɛamayen. Aseggas, ɛamayen, awit-d kan les joueurs akka i trebbuyaɛ-akini yellan dakini ɣur-neɣ, les joueurs iḥemmlen déjà la JSK. Widak-nni ma tewwiḍ-ten-id tettekleḍ belli ad rẓen iqerray-nsen, acuɣef? Axaṭer muraren di la JSK, ma xesren ad ṣeḍḥin deg iman-nsen. Ur ttruḥun ara ar taddart, ur ttruḥun ara ar temdint anda d-kkren. Axaṭer ur lɛiben ara mliḥ d la JSK. C'est pour ça ilaq ad d-ttawin daki ɣur-neɣ, au lieu ad d-ttawin imyuraren anda nniḍen, anda imahat sɛan leɛyubat, ima wa yerreẓ, yeffer, yesɛa aɣbel deg uqejjir-is neɣ deg winna, tekcem-it kan ar la JSK. Lmuhim, kcem ar la JSK, ruḥ ad taɣeḍ idrimen imeqqranen, umbeɛd la JSK texṣer. Ma ur ibeddel ara le système de recrutement akini i la JSK, ulac acu ara ibeddel. Ulac acu ara ibeddel. Tura mi ara tturaren akkagi, wwin-d, heddren, awit-d ajewwir-in, rnu-d wihin, rnu, wwin-ten-id. La direction wwin-ten-id. Wwin-ten-id tura, umbeɛd ma yella ur sellken ara taswiɛt, acu i d lmeɛna-s? Mačči d la direction i d lɣelṭa-ines. Balak twala, mlen-as, awi-d dihin, awi-d dihin, tuɣ awal, taggara ur ffiɣ ara fell-as. Donc, ad tebdel la direction, la même chose, awi-d la direction nniḍen, c'est la même chose. Awi-d win k-iɛeǧben. Bac ad yediriji tarbaɛt n la JSK, c'est toujours le même problème. Ma yella le système de recrutement et de suivi daxel n terbaɛt ur ibeddel ara. Ma akka ara yeqqim, ma akka ara yeqqim, ulac acu ara ibeddlen. Daymen akka, tikwal ad terbeḥ la JSK, oh, la tleɛɛeb mliḥ, et cetera, et cetera. Mais ma ad yaweḍ, ama ad yaweḍ lmatch yuɛren mliḥ, ulac, ulac. Allez, ya. Donc, umbeɛd, ad truḥ la saison, éliminé en coupe, acḥal aya tura, acḥal iseggasen tura, daymen les premières phases akkin n la coupe, tettilimini la JSK. C'est incroyable. Lweqt ideg tettawi la JSK la coupe, nessaweḍ tura, nḥedder akkagi, tettilimini la JSK les 16e de finale. C'est vraiment, hein, acu awen-id-iniɣ? Nekkini meqqreɣ, ilaq ad ḥadreɣ iman-iw. Awen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.